Number 1, DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras sali sa pag-asa alas 12:41 nin pagkaudto. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Tatanems, day tabi so kunyan tanigdi o. Maray na udto tabi sa pangaran kan sa tuyang regular na anchor sa regular programming si Angel Mustaza. Sa pangaran man ka na bilog na puwersa ka news team. Yan sa newsroom si News Director Mardela, Nicole Angloriani, si Madam Jaleron, si Jan Matthew Baliran, Jimos Barrios. Sa Master Control yaon dyan si Tata Nems Flora, yaon man sa muyang Chief Tech si Chief Tech Ramir. Sa IT si Jerome Nico Martinez, sa pangaran ni Chief Jimmy Pading Jim, kumpadreng Al, kumpadreng Jomar, si Joshua, si Angel, si Karen, sa Manibela si Henry Mata. Ako pan sa indong magiging kasarabay-sabay para miyan trasagkod kitang alas 3 nin pagkahapon sa satuyang special broadcast muna. May relasyon po sa pag-antabay niya to kan bagyong ano na nga ito sa bagyo? Ramil. An sa kuya tabing telepono numero 0942-670-1195, 0942-670-1195, and 0966-0730-115. Pwede man sa messenger ko tabi, hanapon lang ng Pio Fernandez. Good afternoon sa mga paraan tabay-tabi sa bilog na Kabikulan, lalong-lalo na po digdi sa Sorsogon. Daita na ma-determinar, libong na tabi ang dalagan kan bagyo. Sa bagay na sa laog pa kan cone of uncertainty, ano? Yan. Pwede ka mo duman sa comment section tabi kan DCGB News Online or sa Sakuya man na Messenger. Hanapon lang ni Pio Fernandez tabi. Ano? Yan. Wait muna, unahon ta. Sabi na nga na inutunta daw ang pag-asa. We'll try our luck gamit ang satuyang telepono. Nganing makuang kita, ano? Yung mga nakaantabay-tabi dyan sa DCGB News Online, paki-share tabi, ano, paki-share kang kunyan kan sa muyang broadcast. Sige, we try our luck sa pag-asa. May mobile kita tabi, Chief Tech Ramir. Magayon ko tanag kung nigon dumaning kon ano. Sandali muna. Makuha kita sa pag-asa po, ha. Yan, nag-ring po yung pag-asa. Diba lamang makakuha kita rin kunyan, makakahuron yan. Pag-asa Ligaspi, good afternoon. Yes, Pag-asa Ligaspi, marhay na hapon tabi. Madam, si Pio Fernandez po ini kan DCGB Ligaspi. Hi, Sir Pio, marhay na hapon po. Opo, si Say po tabi sinasa linya. Ruth Pakala po, sir. Ay, si Madam Ruth Pakala. Can I put you on air tabi, Ma'am Ruth? Okay po. Sige, tabi ta. Pag-uristoryahan ta ining bagyo tabi na si Ramil. And kung maputol tabi, ining call ko, ako pang maridayal tabi, Ma'am Ruth. Ano po?
Okay po. Sige, mga tugang, dagugunta po muna tabi ang latest bulletin hali dyan sa Pag-asa. Manunungod kan bagyong si Ramil, o kaya Ramil. Nasa linya si Madam Ruth Pakala. Madam Ruth, good afternoon. Please go ahead na tabi. Yes, marahay na udto po sa mga tagapagdangog kang DCGB. Ini po ang latest update manungod kaning binabantayan tang bagyo na si Tropical Storm Ramil. So si Tropical Storm Ramil bahagya naman pong nagkusog siya at harangin na siya dito sa coastal waters ng Northern Samar. Base ka sa bago nga alas 10 ng aga sa available data kang Pag-asa, nasa coastal waters na siya ng Palapag, Northern Samar, 12.7 degrees north, 125.4 degrees east. May maximum sustained wind siya na 75 km per hour at gusts up to 90 km per hour. Ang movement niya po niya na bahagang nag-iba from previous na west-northwestward, nag-west-southwestward at bumilis ng konti from 15 to 20 km per hour na po ang bilis niya. So, repeat ko po, movement niya po is west-southwestward sa bilis na 20 km per hour. So, sa ngunyan po, nakataas pa rin ang signal number 1 sa mga probinsya kang Camarines Norte, Catanduanes at still sa northeastern portion kang Camarines Sur. Ang tinambak si Ruma, Goa, San Jose, Lagunoy, Garchitoraina, Caramuan, asin Presentacion. Number 2 na rin po ang extreme portion kang eastern portion kang Albay, ang Rapu-Rapu, at northeastern portion kang Sorsogon, ang Preto Diaz. So number 2 po, Rapu-Rapu. Number 2 din po ang Preto Diaz, Sorsogon. At number 1, itong natitirang bahagi kang probinsya kang Albay, Camarines Sur, Sorsogon, kaibanan ang Hurias at Ticao Island kang Masbate. So ini pong si Ramil na medyo ang hero po niya ay medyo magalaw siya within the cone of probability. So dalawa po ang senaryong posibleng landfalling niya base dito sa alas 11 na bulletin. So si una po, if mamove pa siya ng west-northwestward, ang target po niya na landfalling ay ang Catanduanes. Pero po kung magpapatuloy siya sa movement na west-southwestward na ito, ang possibility landfall niya, bababa siya digdi over Albay or Sorsogon. So antabay po kita sa monitoring taka ni Ramil kung saan talaga siya ma-land cross. So sa ngunyan, nakaantabay po ang rainfall advisory ko sa RPO over areas of Bicol region. Sa ngunyan, although may ang central office may forecast ng ang Sorsogon, Northern Samar nasa forecast na ng 100 to 200 mm of rainfall. That is for orange code. Ang Albay is still so with Camsur and Camnorte nasa yellow code. Sa ngunyan, nakataas pa rin ang rainfall advisory pa, meaning to say nakakaranas tayo ng moderate to at times heavy rainfall. So far, ita pa man na-reach itong threshold for the yellow code. But then, kita makampante doon ng ang nearest kani ni Ramil ay at siya na hapon asin Banggisa po. Yes po. Okay. Ma'am Ruth, okay na po tabi yung yung sa inyo dyan na bulletin na nailuwasta na po gabos na detalyes? Yes po. Makisuyo po medyo mauro istorya katanin na huruhalawig ta. Dakulan nakaka-interest kan sitwasyon na ini kan panahon ta medyo erratic ning maray si Ramil po. Yes po. Opo. Ma'am Ruth, primero arog ka ini may major changes siya basado duman sa alas 10 na bulletin po? Itong changes niya actually ita masabi Sir Pio na major. Kasi yung tracking niya is the same pa rin, kaya lang naghiro siya doon sa cone of probability niya pababa. Yan. Iyo po ang gustong sabihin ko, madam, na nagbaba siya tabi. Okay.
Ngunya na nagbaba siya. 12.7 degrees north. Oo. Kanina nasa 13.1 Okay, from degrees north. 13.1 nagi na ining 12.7 north. Yes po. Okay. So, iyon na yan so pinagasabi nindong weste surwesteng direksyon. Yes, Oho. west southwestward. Okay. Kumo nag-west southwest na tabi ini Ma'am Ruth, gustong sabihon nagliko siya pababa, pawala na nasa laog pa ka itong cone of probability or uncertainty. Apo. Okay. Now, kung arog kanan sa iyang direksyon ng unyan, buda speed, if ever da magluwas, arin po ang kainot-inoting tatamaan na landmass sa Bicol tabi. Bago sa to, marani siya digdi sa, actually harani siya sa Northern Samar. Yun. And then, posibleng Sorsogon, and then Albay. Northern Samar, Maagi Sorsogon. siya rekta sa majority kang landmass ini. Sorsogon, Albay, Cam Norte. Yan po yung worst case scenario tang nahihiling. Kung mag-west-northwestward siya, si kanina Sir Pio na alas 10, si kaninang alas 8, alas 10 ining, alas 11 ining bulletin na hinihiling ko, duman manggiraray siya. Maglalaro siya dito sa south ng Catanduanes and then coastal waters between Virac and then Rapu-Rapu. Okay. Diretsong Caramoan, Presentacion Garchitorena ng Camsur. Okay. Then coastal waters ng Cam Norte. Mhm. Duwa kaya ini madam na pinaghihimay-himay tang maray po? Yes Okay. po. So kung mamantinir niya ining present direction niya na west-southwest, tabi, Opo. and speed na 20 kilometers per hour, taking in consideration yung alas 10 na bulletin, pinag-release na alas 11, ang enot na tatamaan kung mamantinir niya ang west-southwest at speed na 20 kilometers per hour, enot na tatamaan Northern Samar. Tama po? Okay. Then, masunod Sorsogon. Sorsogon. Then, masunod Albay. Okay. Now, makisuyo, madam, sa presenting position niya na 12.7 north and 125.4 east, ang reference ta muna tabi, madam, pwede po tabi Albay, pero ang distansya ta sa radius kan Bagyo tabi. Okay, yes, Sir Pio. Sige po. Wait Tangan, lang. oo, sige tabi. Yung ano mo, You give the benefit of the time. Sometimes, yan. Albay, distance. Compare mo. naming makwanta tabi, Point of reference is Legazpi. Yes. Hindi yung Jeyo, may Jeyo dito. Wait lang, Sir Pio. Sige po, we understand po. Pag naputol po, madam, ako ang maridayal po. Ano po? Opo. Sige, ta, gulpian nagharapot kaya, madam, ta, kasuba gubaga, Ini. ang natutumbok is Catanduanes. Okay? Ngunyan, ta nagdirik siya pawala, Ay, di na lang. an Latlo. Albay sa sakubo ng todo. If ever, magdiretso ining west-southwest na direksyon niya at 20 kilometers per hour. 12 point, Bako, yan. ay So, 13.15. Inisop, 15079. senaryo na pigo ko niyan ta ining senaryo yung inaan pinag tango na duwang senaryo ha dahil ko maghali duwang senaryo kung mamantinir ining west southwest niya and then kung sudati niyang direksyon kasubago isusunod ta pa iyan tabi tanganing maisiyan taning malinaw po yan ang point of reference is Albay pinag-iisitan na so distansya ta duman sa radius gustong sabihon bako hali sa tahaw kan Bagyo kundi duman sa bago maglaog sa lawas kan Bagyo tatanem sa periphery sa perimeter kan Bagyo ta ito baga sumainot baga tatanem bago kita makalaog sa tahaw so kan una so inutan una kan Bagyo bako yung periphery kumpira ng distansya tatabi sa bagyong si Ramil yan. And nagkaskas ini 20 kilometers per hora na
Ano, maray nga ni tabak kung bagyong Ramir. Ano, letter L, ano. Yan, pigkon niya to, ano, yung point of reference ta is Albay. Yan, tanganing Ma'am Ruth, Yes, sir. okay na po ba? Apa. Sige po. Base digdi sa coordinate kang center ni Ramin, point of reference ta ining station ni Opo. sa Legazpi, ano po siya? 188.13 kilometers southeast of Legazpi City. 100.88 188 na lang. na 188 kilometers southeast of Legazpi City. okay. Now, 188 ano point 180 round off ta sa 188 ano. Hali yan sa sentro ba kung hali duman sa periphery ano tabi madam? Ay dai po. Ini po kayang coordinates kung saan itong sentro. Okay, hali sa sentro. Okay, hali sentro. Pero bago kita mag-abot sa sentro, agyan una kita kasuinutan na porsyon bako. Yes po. Okay. Yung second quadrant. So second quadrant. Now, Apo. ining gura no ka dakula po sa Bagyo. So kabilugan niya. Digdi sa bulletin ta 400 kilometer from the center. So kabilugan iyan tabi ano? No, Naputol na tabi. Sandali. Naputol na Madam Ruth tabi yan. Naputol. Yan. Yan. Pag-asa. hello po. Ma'am Ruth, naputol na tabi. Now, pero po, gura no siya kadakula, yung kabilugan niya tabi, gura no kadakula si Ramil. Ang yaon kaya digdi nasa 400 kilometer from the center. So, assumed na ini ang radius. So, mga nasa 800. 800 kadakula. Okay. 800 ang kabilugan. Ano? Kabanga 400. Okay. Di Pero, ang extension kayan, Sir PU, bako man talaga outright na nasa Tahaw. So meaning may extension niya na mostly dahil TS ini bakong maray define. Mostly say pwedeng yung extension niya digdi sa may coast, sa may dagat. The first and the fourth quadrant mas dakula kaysa sa radius na digdi sa second and third quadrant. kumbaga So, bakong masyadong bilog. Hindi siya, opo. Let's imagine yung bilog niya, pero yung extension niya ng radius niya ay from southwest east, from north-south, east and west, hindi equally distributed ang radius niya. So, assume lang siya. Oo, Yes kumbaga po. butog duman sa right side. Oo. Yan, butog duman sa right side. Okay, now, kumo ang distansya ta kan Legazpi hali sa sentro kan Bagyong Ramir is 188 kilometers more or less. Gustong sabihon, nasa laog nakita kan ining lawas Yes po. kan bagyo. The fact na number 2 na ang Rapu-Rapu. Nasa Yes. laog na kita. Okay. Nasa laog na kita tabi ano. Now, Number 1, aloy na kita. Yes. Oo. Kung iisipon nag-number 1 kita sa Sir Pio kasuhapon. oo. So, 24 hours na. Yes. So, ang lead time kang number 1 is 36 hours. Iyo. So, ibig sabihin, pag may number 2 na kita, it doesn't follow na ang mamamatita ay number 2 na talaga. Yes. Kasi lead time hours. So, baka at sa nabanggi, ang mamamatita is itong haguspos ka nga, pagaspas ka nga sa number 1. But then, habang nagrarani, mas nag-shorten yung lead time hours. Iyo tabi ano. Now, duman na muna kita sa signal. Arin po ang may signal number ko tabi. Sa Bicol. Itong base sa alas 10 po, itong Rapu-Rapu sa number 2. Sa And Albay. the rest, number 1. Sa Albay, ano po? Okay. Now, ang Catanduanes, ano pong signal ng Catanduanes?
Number 2 siya, Sir Pio, kaso kanina pang aga. Number 2 ang Catanduanes. Ang Camarines Norte, Same, number 2 din po. ang Northeast kan Camarines Sur, Number 2 po. yun, okay. So, iyo man sa natabi, Ma'am Ruth, ini pinagdidiskuter ta, iyo ini, so, presente niyang movement na west-southwest at 20 kilometers per hour. Yes po. Ang distansya ta duman sa sentro kan Bagyo, kung albay ang point of reference, is 188 kilometers, more or less, southeast of Legazpi. Yes po. Okay, so kadakulaan kan Bagyo, more or less, is 800. Ang kaba nga, 400. Di gustong sabihin, nasa loob kita kan, sabi na nga, ilawas kan Bagyo. Opo. Okay, now, ining Bagyo, ang characteristics niya is, Nasa circulation na rin. nasa circulation na kita kang Bagyo, butog sa medyong tuong parte niya, and sa inpuso konsentrasyon kan oran tabi, Madam Ruth. Sa nahihiling tango niyan, Sir Pio, magayon pong kahabutan niyan, ang nahihiling tang concentration ay digdi sa kanina nasa nasa third and fourth quadrant. Nasa southwest to southeast Mhm. kanina. So ngunyan, iguana digdi sa may first quadrant. This is northeast side. So, kung Mhm. Medyo napuputol. Hello, Ma'am Ruth. so na itong pag-ura niya ay makonsentrate lang sa first and fourth quadrant, kung yan ang nangyayari, ang possibility na pag-uran baka di ay mangyayari. So, pauran kita pero si concentration ng darang uran kang bagyo ay bako sa coast lang. Yan. Suuran niya, yaon sa tuong porsyon tabi sa baba At sa taas. at sa taas. Yan. Northeast. Oho. Kaya, bako masyado kita maorandig dita ang Sana location. day magbago. Oo. Sana day Kasi magbago. nagsisirculate siya. Opo. Yes. Okay. Now, If ever man mauran sa bandang, kaya ngunyan may pag-uran sa Katarman. mhm. Samar, iguanang dikit sa Sorsogon. Mhm. Pero papundo-pundo po yan. Iyo And tabi. then, didi sa may Catanduanes Vera. Mhm. So sa to, may panggayo, padikit-dikit pa lang. Kasi nasa nasa second quadrant. Iyo tabi. Oho. Now, taking in Base consideration, sa ngunya na posisyon. iyo po, basado sa posisyon niya ngunyan buda direksyon na albay ang paghurunan ta basado sa presente niyang posisyon as in direksyon buda speed albay ang point of reference tan no arin ma-deteriorate nin maray ang kamugtakan kan panahon ta sa albay tabi, Ma'am Ruth. Kung dire-diretso naglalaro siya, Sir Pio, sa 15 to 20. Kung ma-maintain niya ang 20 na bilis, by saglit lang. Mhm. Anong oras po more or less and no arin albay is concerned tabi iyon ang kwanta na ngunyan yung albay manidali kita At siya nabanggi, Oho, iyo yan so far ang pinakarani sa to. night time. Oo. Banggi, ngunyan na banggi. Mm-mm. And then tatay-tayo niya overnight ang Kamsur. Then early morning ng Domingo yaon siya sa Cam Norte Coastal. Itong first scenario kung Catanduanes, Mhm. and then diretso siyang Aurora area, possible siyang mag-landfall duman Mhm. sa may bandang Aurora po. Ini madam so presente niyang direksyon ng speed ano po? Opo. Oo, na nag-west southwest kung siya. mababa siya, dakol ang maland cross siya, Sir Pio. Opo. Mamagi siya mismo diti Sorsogon, Albay, Kamsur, Cam Norte. Mhm. But my question, Ma'am Ruth, is sa presenteng hiro niya na west-southwest at 20 kilometers per hour, kung dai magliwat ang direksyon buda speed, night time, taod-taod, ma-deteriorar na ang kamugtakan kan panahon sa albay. Daig pa. Mga, Ma-start pa lang, and then overnight,
early morning, come norte na siya, pwede ta pang ma-experience si bugso niya dito sa may bandang south, kasi yaon na siya sa may come norte. Mhm. Ma-improve ang weather ta mga bandang after lunch ng Domingo. Sa aga. Apo. Gusto- By Monday, Mm-mm. dito na siya sa West Philippine Sea. Gustong sabihon, Madam Ruth, sa presente niyang sitwasyon, direksyon, buda speed, diyan na banggi, medyo maraot-raot ng panahon sa Albay. Yes. Yan, okay. Ilang itong cloud cluster Mm-mm. Iyo sa tabi. bandang ay daing ngunyan kasi Sir Pio nasa second quadrant kita Mm-mm. kang Bagyo, so papausad dyan maabot sa point na nasa third quadrant na kita, so possible kita maka-experience ng pag-uran, tuloy-tuloy na pag-uran. Diyan na banggi na iyang tabi. Apo, apo. Okay. Now, so enot na senaryo na kan dai pa siya nagkuan, dai pa siya nagkibrada, iyon na ito katanduanis an tatamaan man tabi. Still affected kita nung third quadrant niya. Iyo tana sa Yes, bako nga lang harami compare kaning second case na medyo maagis ito. yan, no. Laog kita tabi ta dakulaon bagaso langi lang kan bagyo Yes, ano po. Okay. O di iyo mas natabi yan Madam Ruth, andara niya pala na uran na medyo makusog-kusog man and ang paros Opo, niya yellow sir, Mm-mm. pero hopefully pag arog ka yan, ngunyan igwa na kitang recorded na mga nasa light to moderate. Ang medyo may dakol-dakol ng pag-uran ang Sorsogon and Northern Samar. iyo tabi. Ang threshold kapag na-reach, ma-issue kami ng yellow. Iyo po. Okay. Opo. Nata iyan Madam tabi ta nagkuan pala bigla siyang nagbaba tabi nagwestward. Yung westward niya, Sir Pio, duman man sana siya na, nagwo-wobble po kaya ang bagyo. Oho. Iyo tabi. Wobbling yan, garoturumpo. Iyo tabi. Oho. Nagwo-wobble siya, pero yung hero niya pababa is nasa cone pa rin yun. Iyo Kaso nga tabi. lang, ang issue duman is na iba si target na lalandfallan niya. Mhm. But yung damay pa rin kita. Iyo tabi. Ano yung factors na naka-affectar kan pag baba kan direksyon niya tabi? Yung malaking patterns ng wind patterns and pressure patterns outside Philippine area of responsibility. Aram tango niya na transition excuse me, Mhm. from Habagat to northeast. Yeah. So may mga high rate pressure area dito sa may bandang China over China Mhm. and dito sa may Eastern Pacific sa may Japan. So mga darakulang high ridge HPA na inaabot ta, high ridge pressure area na taliwas siya sa LPA na pag nagre-recede siya or umuusog southward, nadududo ang LPA. Yeah. Kaya ang tendency minsan nagmo-move din siya pababa. So pag na-recede ang HPA, ang tendency Mhm. Yan. So pasimplehon ta itong so high pressure diyan sa may Mindanao sa may Mindanao sa may Japan, yung high pressure reads nakaka-affectar di doonan ining si hello Ma'am Ruth, itong so high pressure diyan sa may taas kang Pilipinas, sa may China, sa may Japan, di doonan ining si Ramil kaya iyan na nagbababa. Pag na-move siya ng southward, Mhm. so ang tendency, madudoon niya ay bako lang actually ining weather system ta. Mhm. Nakafocus kita, digdi, dahil ito si apektado kita. May iba pang weather system na sa luwas kang par na dinodoon niya. Okay. At dahil masunod ang sarong LPA sa HPA kasi taliwas siya ng characteristics. Iyo tabi. So ang tendency niya, pag ma-recede yun, meaning to say, pag ma-move ang HPA northward, ang tendency, mabibigyan si weather system ining si Bagyong Ramil na
makataas. Yan. Okay. So, ang tendency po kasi kang bagyo pag galing digdi sa Pacific is to move west-northwestward. Ma-westward lang siya pag may nakaka-apektong sarong weather system sa luwas kang par sa taas. Okay. Sige tabi, Madam Ruth, salamat din maray and pasensya na ta kinonsumo mis oras ta mas magay na maintindihan ta duwa bagang sitwasyon senaryo sa tuyang pinagtututukan. Ano po? Opo. Sige, salamat Opo. din maray tabi. Mabuhay ka mo sa Pag-asa. Salamat po. Thank you so much mga tugang si Madam Ruth Pakala kan Pag-asa. Taon-taon papasimplehon ta na sa natatabun tata Nems tabi ano. Yan, day maghali ta igong mga hanap buhay tabi tata Nems. Hanap buhay tapos mabarit ang alaw na no. Iga ba? Oh, sige. Di signalan mo kung ano tabi before ang tanganing diretso kita. Mabilta po ang programa. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Thank you so much, Tabi Tatanems. O ni Tabi, pasimple yung taitong so pinag-isplikar ni Madam Ruth Pakala kan Pag-asa Ligaspi, Tabi, ha? So, Bagyo, ang distansyata sa Bagyo, kung albay ang paghururunan, Ligaspi, is more or less 188 kilometers. Hali duman mismo sa sentro kan Bagyo, sa tahaw kan Bagyo. So, diameter kan Bagyo, kadakulaan, 800 more or less. And ang kabangakaan 400 naturalmente kilometros. Yan. Ngunyan, ang distansya ta sa Bagyo kung albay ang paghururunan is 188 kilometros sur-este kan Ligaspi. So distansya ta sa Bagyo. Gustong sabihon, nasa laog na kita kan Bagyo, Tabi. Okay? Ang radius niya is 400. Ang distansya ta sa Bagyo, hali sa sentro, ang Ligaspi, ang reference point, albay, 188 kilometers. Di nasa laog na kita kan Bagyo, Tabi. Anapot na tataarog kayo ng panahon ta, maaliwalas pa, paminsan ang katagauran. Ang eksplanasyon ni Madam Ruth na Pakala is arog ka ini. Ang Bagyo Bagatabi, kung inay na ronta, otron ta na naman para gamit ta, simplihon sa ng pagladawan. So nahiling ta bagad dyan sa, ngunyan nahihiling na nindo sa cellphone bagatatanems, nahiling na sa cellphone, may video na, may retrato. Garo na kulaon iya na donut. Pag ang Bagyo makusugon ng maray, garo na kulaon na donut na may mata sa tahaw. Iyan yung center of the typhoon. Garo na kulaon ng donut. Ngunyan ang donut baga, bilog. Yan. Ang kadakulaan kan Bagyo ngunyan, more or less 800 kilometers. Ang kabaga 400. Distansya ta sa Bagyo, basado sa latest na bulletin kasubago, is more or less 188 kilometers. Gusto sabihin, nasa laog kita kang 400. Okay. Now,
Pigaputa baga si Madam Ruth. Nata niya ko Madam Ruth, despite na ang rest kang Albay is signal number 1, ang signal number 2 sa nasa Albay is Rapu-Rapu, the rest is signal number 1. Natatarog kayo ng panahon tapangon yan. Ang explanation ni Madam Ruth is, ining bagyong ini, ang characteristics niya is, bako masyadong bilog. Ha? Sumutog kan bagyo sa tuong porsyon. Yan. Ang nasa tuong porsyon kan bagyo. So, ang tuong porsyon kan bagyo ngunyan, yaon sa kadagatan. Yan. Duman na ko konsentrada as of now, suuran. Bako, yan. Buda so, paros-paros na doon kang paros, minaabot sa 90, and ang sustinidong paros, 75. Bako, gayong kakusugan tatanems. Yan. So that explains now po, pinakasimple, natatarog pa kining kabugtakan-takan panahon. Okay? Ngunyan, ini pong tig-explicar ta, duman sa first scenario na basado sa primero niyang, basado sa bulletin, as in hero niya na nag-west-southwest. And ang speed, 20 kilometers per hora. Yan. Nag-west-southwest na baga siya. Gustong sabihon, nagwala siya, nagbaba. Kaya sa direksyon niyang initabi na weste-southweste sa speed na 20 kilometers per hora, kunday ini magliwat tabi, diretso an arog ka na kamugtakan, speed as in direction, mangangaragi siya primero, yaon na nga ni ini sa may Norteng Samar. Yan. Kung sa tuyang dandangugon, so bulletin baga kasuba agong alas 10, nasa coastal waters na inikan palapag northeastern Samar. Iyon na ni so pig-explicar ni Madam Ruth na kung mamamantinir ining west-southwest na direksyon niya, as in speed na 20 kilometers per hour, mangangaragi ini Northeng Samar, which iyon na nga ni, yaon na duman baga sa palapag northeastern Samar, ang sunod ka na agihan, Sorsogon, sunod na agihan, Albay. Yan. Then, mapasiring na sa Camarines Norte, pasiring na duman sa iba pang lugares, sagkod na magluwas na sa West Philippine Sea. Di yun na tabi, na-estabilisar ta na ano. Yan. Northern Samar, sunod Sorsogon, sunod Albay, Camarines Norte. Hinaputan naman si Madam Ruth. Albay ang paghururunan. Same speed and direction, kundi magliwat. Anong oras ma-deteriorar ang panahon digdi sa Albay? Ta medyo tranquilo pa bagan mo yan. Ang sami baga ni Madam Ruth, diyan na banggi. Ano? Sagkod na mag-aga na iyan, sundoon to sa aga. Okay. Pero ang isipon ta, ang bagyong ini, nasa 75 to 90 kilometers per hour man sana. And ang konsentrasyon kang oran niya onduman nga ni sa tuo kan bagyo, tuong porsyon, medyo oblong ning diit sa bagyo. Kaya medyo maaliwalas pa kita digdi. Now, paglaog kayan kan lawas kan bagyo sa satuya, dyan na banggi, magkaka-experience na makitanin, uran-uran na mga 100 to 200 millimeters, more or less. Yan tabi ano. So, senaryo niya ngon yan, basado sa presenting sitwasyon. Mahapot kita naman. Nata nagwala, nagbaba. Por sobre, taigwa po, nin high pressure sa itaas kang Pilipinas. Sa payukan Pilipinas, imay na rin doon mapa. Diyan sa itaas, baga dyan sa may Japan, yan sa may areang iyan, pasiring sa Strait sa Pasipiko, imahinorin doon lanob, gariwol, yan. Itong lanob na ito, iyan ang minaulang, tanganing, dai magdirik patoo subagyo. Ang nangyayari, ta may high pressure, di doon na niya subagyo, kaya nagwawala. Yan. Kaya baga nag-west-southwest. Kung itong high pressure na ito, halimbawa, umatras man or magluya,
may posibilidad naman na yan na ining bagyo naman inang epekto niya, matuo man. Bako? O, relative iyan. Pag kumusog sa high pressure sa taas, duduunan bagyo, mawala. Iyon na bagay ni tatanam supig para taram na ito na pag ang bagyo, minapaundig di sa may Kamindanawan, tapos ang panahon taamihan, northeastern monsoon, pag minasakat ang bagyo, di doonan baga pawala. Minakross iyan permi, Southern Luzon, Bicol, Samar. Iyan po ang tandaan nindo. Kaya arog po ang kana, nagwala. Now, mataram ka mo, paltos na naman ngayon. Bako pong paltos sa pag-asa. Tama ang pag-asa. Nasa laog pa kan cone of probability or cone of uncertainty itong supagwala niya o kaya pagtuo. Tabi ano? O yan ang pinaka-simple kaya na explanation. Now, kung magliwat naman ini, halimbawa itong magluya naman sa high pressure dyan sa may, kunyan, Payukang Pilipinas, matuo na naman ini. Pag nagtuo, so dating senaryo na, so katanduanis na naman ang sasakubon. Pero mas probably, diit ng diferensya, imbis na duman sa norte, may pigtatarang baga si Ruth Kasubago tatanems na kung halimbawa lumuya sa high pressure, magtuo ini, anaagihan na sa sur na kan katanduanes. In between na kan katanduanes, budarapo-rapo. Yan, tabi. At nag-abanti naman sa bagyo ang speed niya 20 kilometers per hour. Yung karahayan kayo nita, makaskas tatanems. Makaskas, ikumpara mo sa bagyong maluya, nagaro kita nasa washing machine haloy. Buda pasalamat at 70 hanggang 90 sa na ini. Ay, tabi, kaya maliwanag naman tatanem so kwanta, pahit. Text daw ka mo kung yan man tabi. Kung nakampanti labang ka mo. Kung nakumbinser ka mo sa tuya man na makakaya man na pag kunyan kan bagyo tabi. Sige daw po, ang number ko 0942-670-1195. 0942-670-1195 and 09660730-115. Yan. May yung amigo ta si El Viajero. El Viajero, amigo, haing ka ngunyan. Hello. Maray na hapon. Opo, haing ka, nagbabiyahe ka ngunyan, sir? Dayman, very good. nasa Arong. Ano lang, kumusta ang sitwasyon nito dyan sa 3rd District sa Ligao? Yung gloomy, tapos nagtuturtagite. Iyon na iyan. So, kuhan kan bagyo. Efekto kan langilang kan bagyo. Postiyo. Po. Daro naman ang uso isang Boss Art na. Boss Art Usia, the last man standing. Rangga talaga. Talagang aranin ang sasabi na precise and concise. Naintindihan mo man, sir? Ay, very. Nakampante ka, sir? Nakampante ka? Pero mina. DCGB baga, reliable pero may kung bakuhan maging eksakto, aranin na ning eksakto. Haranin na duman sa katotohanan. Sabi nga ni, precise and concise. Salamat man tabi ta nakakuan kita ning maski saro dyan na paraan tabay natambangan tang maliwanagan. Basta sabi ko lang, iringat lang po kita. Ingat. Ang number 1, pangaji. Panarig pangaji. Nainotan mo lang ako, first and foremost, pangaji sa Diyos. Mahal na Diyos. Mansagod. Kung mag-agi man, kita magrabe. Grabe na kalagod niya ng ang panahon tahan. Linog. Yan, tinaram mo. Jesus, Diyos ko. Yun na nga pag-restaurant at taon-taon. Poverty. Iyan, nako. Gira. Uy, nako. Maray ito sige, ratapon doon na baga sa gasa. Ito. Tapos, crimes. Grabe. Ay, Diyos ko. Sige. Kaya, may mga tatada mama na matitino na let us say ihaloan ka ng politika pigi Nostio hindi nga si Dico kayo nung so state of the city address niya Dico Soto mga future leaders so aki baga ni Loren si Libiste
Dahil Nangingibo. basta kung inuboto ko si Kwan, si Braganza, si Kiko. Loko-loko ka. At nagulok ka. Ko aram kung nakuha ko yung mga logic niya. Bata suama ba kayo? Matibay suama kayo. Oo, so Si Braganza. So matini ang kanya mga documents pag minapost documents. Sige na lang boss tiyo siguro mga sige iyo tabi. Salamat. Kaya baga nangangagilan baga pag may araw kayong kalamidad dapat ang pangadit baga consistent. Yes. Para yung panon o maraot dapat arwal daw pirming magano sa magalabar sa mga ng Diyos sa ining buhay sa baga sinublihan taman sa na. Sa diri niya ang buhay. Pasalamat nga ni kita ka pag-aga na mapagmata pa kita. Iyo, Kumbaga, life is too short. Yes. Okay. Sige tabi, sir. Ito sa pulis. Sige po. Salamat, sir. Salamat naman. Salamat. Okay. Isa to yung amigo diyan. El Viajero. Yan, tabi. May nga, tayo kung nagkano. May nag-text hindi sa tuya. 8335. Sir Pio, thank you for explaining the forecast. Nagmamati po kami sa imo digdi sa Capitol and rest of all Albay district area. Uy, salamat man sa mga taga Capitolyo. Capitol. Good afternoon dyan sa Indo. Budi dyan sa Old Albay. 8335. Yaon ka mo niya sa Capitol naka-duty. Nagkukunyan. Ay, nag-expire na so kunyan ko. Tumapalod nun ako. Mahiling mo naan. Tabi. Ay, daw so pitaka ko. Gariyaon duman sa kunyan. Yes, sabi na 8335. The best, salamat po. Yan. Listening from Gidubatan, si 680. Si Madam Rose na grahida, madali mo na. Nasa linya. Madam Rose? Ay, good afternoon. Tibay mo talaga, Ping. Ha? Malang tibay mo. Dai, man mga kunin. Junior ka pala ni Pading Art. Ano ngaran? Junior ka pala ni Pading Art. Mas mistiso ito. Mas kapable mestizo. Oni kami sa Ligaspi. Tigdadagog ko ika. Naglabos kami sa imo. Nahiling mo. Halik ka pala niya sa may DCG ba? Oni, may tigahanap ako. Nakuha mo na? Oni, mauli na ko tanay kami. Tapos ba't niya ako umabot na sa bagyo. Pero niya ako, diretso kita. Ay, dadyan. Akuan na sana. Diyan na ba? May oras pa man matabon-tabon kan mga trapal. Kuan. Sige, ingat. Ingat po. Ingat po. Bye. Bye-bye. Yan. Madam Rose Graheda. Ayan, tabi. O di may, kuan na, sabi di mo na, good afternoon, Sir P. Listening from Ginubatan, kalmado pang panahon, may mga oras na nagauran-uran, may paros. Ano daw po barang ang lecture naman ni Sir Cedric, kasubagong opera, atas baka di maray makagibo sa iyo po sana rumayo na si Ramil, sana di magkusog pa pangadi sana sa mahal na Diyos. Iyo tabi, salamat. Nasa recovery phase na si Sir Cedric yan, sabi digdi. Yes, Sir Pio, malinaw pa po sa tubig samo, naintindihan basta DCGB may pag-asa. Thanks po, tunay po kamo. Salamat. 3845. Yan, klaraduhon maray Sir Pio, number 1, 4480. Sige, may mga istorya kita dyan sa luwas, tabi Andy Mar. Taod-taod na ining banggi kon igwa pa, ining sa imong suwestyon na agwa medicina. Yan. Approve, sabi ni Jerome. Pero dahil naman dyan nabangit, bako naman gayo. Pero kung igwa, i-preparar mo tabi hindi marso agwa medicina. Ya. Tari Mateon tatulos. Endimar. Maliwan na gunononon. Pwede na Pondador Light o Red Label. Uyugon mo ang tabi, no? Endimar. Pading Noel Manalo. Maray na hapon. Maliwanag pa sa alas 12. Sikat kan aldaw. Yan. Okay. Basta ang nagpaliwanag ika Serpio.
Bili ba ko si mo? Gariman sa si Sir Arisbe. Kan pag-asa kay ito. Ika man na nagmana. Kan si Chu Tony Arisbe. Naroon ba ito tanim si Chu Tony na Arisbe? Ay, kundi si Migong King, okay na so paliwanag. Sabot nin layman's term, crystal clear. Pray and prepare. Migong King, salamat tabi. Maturog na suko niyan tao. Gano'n tao. Paturutugtugan. Tatanganing besin na mga turog. Ano? Isus ko, si Joshua Balanbuda si Angel. Nasa linya. Alatong tango na. Ilingon ta. Ayon daw ini si Joshua. Ining lalaking ini. Joshua Bino on the spot report. Joshua, maray na hapon. Hain ka. Oni Serpio sa tulay na bakal. Good mo, nagparahalat ka pala ng lalaki. Subago pa kung tiwa digdi. Tapos pag nagkalmada, makapit naman kami dun nakatana lamang kan patak ng enerhiya. So, agwa mahika. Oo. Dahil para taon na bang ito kung may ordain ang kunyan, ang higher management, taon na bang ito. Ito pigapod na maintenance. Yan. Correct. Ay, ka ganyan. Yes, sabi Serpio, halang kaw ang posibilidad na may nagkaperang mga pamilya ang nagduduwa-duwa na sa presenting ini Serpio kung ilawos o dae ang pagbuno kan orid Nata. ta distress pa lang ngunyan sa barangay Banyadero hindi sa Daraga Albay. Yan. Nataon pa may kalamidad tadi Sergio. So na kaya iba dayaon ngunyan sa evacuation center naghahapot mo da kung pwede nang mag-uruli sa makipista. Ang simbag ni Engineer Din Dineros ang pamayo kan MDRRMO dahil pa pwede. Dahil pa nanggata. Dapat nasa safe na lugar tabi, Sir Tuyo. Although nahihiling kaya nakalmado ang panahon ngunyan. Alagad ang mahigot na diso kan na MDRRMO kan Daraga. Stay put mo na sa mga evacuation center tabi, Sir Tuyo. Ito mga pinag-evacuar magpuon pa kasuod mga hapon. Sa pakipaguro niya to kay Engineer Bindineros ngunyan na hapon sa iyang opisina. Nasa 49 pamilya sabi Serpio na pinag-evacuar ninda magpuon kaso Udma asin hali ini sa tulong barangay barangay Malubago, barangay Matnog asin barangay Bujaw. So barangay Matnog yaon digdi sa Daraga National High School pantang si bayaon man duman sa relocation site sa barangay Anislag. So, barangay Banyadero tabi Serpio susog sa informasyon ni Madam Bindineros dakol lang may mga aktibidad na kinansilar. In fact, kasubang gida tabi Serpio nabantayan ninda kinansilar na muna so Barayli dahilan ta sa tigaandaman nga ni ng route nin panahon. Pero so far Serpio sa Daraga Albay kalmado ang sitwasyon digdi. In fact, huraw and medyo nagataga si Iripa na Aldaw tabi Serpio. Kaya nasa normal pang dalagan itong mga iro-iro digdi sa Daraga Albay. Pero itong mga nasa evacuation center talagang tigmamantinir na dahil na magharali. And ang General Situation tabi Serpio kalmado pang baray. Pero sa mga nasa evacuation center talagang mahigot na patanid na MDRRMO at sinabubantayan man tabi Serpio na talagang stay put mo na tanganin ng makalikay sa anuman na posibilidad ni na aksidente unya na raot min panahon. Iyon, okay di pirang kasubanggi pa sina sa evacuation ano? Nagpa-evacuate tabi Serpio as early as 2 PM. Kasuudma. Kaya siguro nag-araga na duman sa evacuation center. Itong nasa 49 pamilya. 49 families. Namay so pagpa-evacuate na Daraga talaga kasuudma tabi Serpio. Kaya nilang kumaga day magkaserbutan and ang kinamarayan man at least magpunta kaso banggi into sa bagong aga dahil na rin pasiribot na nangyari sa Daraga Albay gabos na
kumbaga, kulukado na gabos. Basta ipot na lang muna hanggang sa umagi and makalapos sa tuya and then si Taypo o si Bagyong si Ramil. Ayan tabi Sir Pio, na generalmente yung sitwasyon. Kumusta so naputol si Kwa? Naputol Joshua? Kumusta so fight ni General Babagay? Naubos Jerome, makisuyo daw tabi. Pakikuha ka so go bag ko duman sa tiga standbyan ta. So go bag kong sadit, may log itong kalson, may log itong t-shirt. Kumusta ito kung Babagay ka sa bangge? Nakaabot ako late na may coverage. Iyo. Pag-abot ko, gusto sa fishbowl. Iyo. Para ba natanda ni RD Babagay? Adi, tabi. Patipon-tipon man. Ayun tabi, Sir Pio, ang dagdag niya itong informasyon, alitigdi sa Daraga Albay. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa sitwasyon nali dyan sa luwas. Dalita na yugon mo an. Maray nga ito nakaapod pa ko sa kuwan. Sa Pag-asa. Naubo sa sulod ko tatadems. Jerome, makisoy tabi giraray. Isus jukong buhay niyo. May salamat na may 200 pa ako. Luganta naman ini. Ang number ko baga Jerome mo ni. Dali. Pakisuyo tabi Jerome dyan sa baba. Ludan ini ang cellphone ko. Uniso number 096607301115 200 unitabi Jerome 200 regular sa ng 200 tabata may bagyo o dyan abrido sa tindahan sa baba globe yan tabi Jerome makisuyo sa i-rehistro ko pasensya na hata paguna ko nga iday ko nadarso pita ka ko maray tayaon kakong nagmumotor ako daing lisensya 09660 tabi Jerome 7301115 pero muya kang may agwa mahi ka taod-taod na banggi. So mga daingon ako maringat nakapun pa ko sa Pag-asa ka subago kay Madam Roth. Naubos na sudod ko so rehistro kong load tabi. Yan. Ilawag tango na si Angel dispes taod to napudang ko daw si kunyan si Manong Rick na Mendoza. Diyan sa apsi mo. Ta arog na kay nian kunyan ang kamugtakan bakan panaw no. Nasa crosshairs na kita. The Spot Report. Angel. Yes. Iyaong ka pang babaknit ka. Nagbabalag-balag pa nga niya ako yung Sir Pio sa sentro. You know the drill. Pag ayaon subag yung managad na makasog. I know the drill and I know the battle. Pero, dapat pala inapot ko kasi kay COP kung may implementar man giraray. Basta niya ko, so kababayan mo daan niya ko ang pasimuno duman. Aputon mo si kababayan na tapel. Mayang-mayang man siya. Mayang-mayang. Dahil man ki Licorban. Aho. Kung so bagyo, aram mo na kung saan ka mapwesto, yo? Apo. Magdara ka na dumaning kunya, ning banig. Igwa na ako liglis sa bag, Sir Pio. So go bag mo. Igwa kang kalson dyan na dara na. Igwa. Ayan. Training kan DCGB. Ikaw na ako ligin dulce, tas sabi mo baga, pawara ng kapos, sa ng candy. Correct. Yan. Pang-enerhiya yan na dulce. Apo. Tapos, dumang ka na sa... Di ko mag-ararog sa iba? Hindi ka na magkarama. Ako nang bala naman. Sige, hain ka kunyan. Anyway, Sir Pio, nanonood ka rin sa libot-libot sa sentro kan Legazpi. Normal pa, Sir Pio, ang sitwasyon kan palibot. Dakol pa, halos gabos pa nga ni mga establishmentoan na burokastik mga mall sa gabos na magsing ka Sir Pio, dakulang tao, lalo na bago ng Sir Pio na maghapon na brand out. Dyan sa may sur na parte kan Legazpi City, pati ang tulos ka na trapiko Sir Pio, lalo na itong nasa pampublikong transportasyon sa palibot sa ibong kan patakot ni Bagyong Ramila.
Ini Sir Pio, na nagpasiring man po kata dyan sa may partikan Legazpi City Grand Terminal, kung kinonfirmaran mga nasa ticketing booth na wala sindani abiso na naresibi na may suspension po ng biyahe ngunyan na aldaw pasisiring dyan sa Metro Manila, pagin itong sa mga provincial buses. Kasabay kay ni Sir Pio, nagbali naman ako duman sa may UV Express, kung saan normal man as in may biyahe, itong pasisiring sa may Pulangi, Tabaco, Nabua, Bulan, Piduran, Iriga, Sorsogon, Ligaw, Naga, Pilar, Asin, Bakakay. Kasabay pa dyan, Sir Pio, itong so biyahe man kan mga jeep, pasisiring dyan sa sur na parte ng Legazpi City, kasabay pa po itong so sa may parte kan Maanito, Albay. Kaso bago, Sir Pio, alas 12 nin pag sa Udto, may pigpaluwas man na anunsyo ang Coast Guard sa Bicol. Manungod naman ini duman, Sir Pio, sa stranded na mga pasahero sa mga pantalan sa Bicol Region dahil pagkataan na basada sa guidelines, pag sinakat na sa may tropical cyclone na wind signal number 1, ang sarong lugar, para mientras na suspendido ang pagbiyahe ng gabos na klase na sakayan pandagat. And as of alas 12 kasubago, nasa 3,142 ng pasahero, Sir Pio, sa mga ibang pantalan. Sige sa Bicol Region ang stranded. Matindi day talaga na perfect ang kuanaan adi. Problema ang nga pinakadakol masolusyon. patikayan, Sir Pio, dyan sa Matnog, Sorsogon na maabot sa 1,959 na individuals ini. Matnog. Apo. Tapos duman sa Piduran, igaw sisibot ba kasubago kahoron ni Andy Mar si Sir na Orduña? Oo, kasi kasubago nasa 325, Sir Pio, ang mga naka-stranded duman. Iyo. Kasabay pa itong 427 sa Tabaco Port, dyan man yan sa Tabaco City. And sa ngunyan, Sir Pio, sigun man kay Commodore Ivan Roldan, nasa 1,004 na mga rolling cargos ang para mientras na kasabay duman sa stranded, may anom na vessel as in duwang motor bangka. Kasabay pa itong 31 sakayan pandagat para mientras man naka-shelter, digis naman iba-ibang lugar sa Bicol Region. Sa ngunyan, Sir Pio, normal ang sitwasyon kan palibot, kasubago nagbiglang bagsak-turan. Pero ngunyan, Sir Pio, digis sa kuyang lokasyon, digis kay Clara baga. Mga kulim-lim ang palibot ka, Sir Pio, wala ning pagbagsak nin oran, pero so raging ragandang kang init na mamatian po, Sir Pio, sa luwan. Yan. Ngunyan, siripon mo kung so nagpapataas ng presyo sa mga tuyo, body, ano ba ka ini, kung yan ang mga paborito yan eh. Sa bagay ba kung manggayo-gayod ngunyan paano? Ining bagyo. Diyan sa Saud, kung kumusta sa merkado? Tayaw ka sa SM. Ki Clara. Dahil ko nibidan si Clara. Ay na. Hindi ko alam kung duty nga ningon yan. Hindi ko tiganap. So, yan, Sir Pio. Normal ang bulos ng trapiko sa palibot. Dakol talaga ang tao palibas sa weekend man. Pero day alintan ito, Sir Pio, na patakot. At the same time, ang probinsya kan Albay baga, nasa irarom kan signal number 1. Normal ang gabos para po ligay sa publiko. Iyo, sige. Yan po, Sir Pio, ang mga dugang pa pong informasyon halit sa luwas, involved sa DCGB. Salamat, Angel, sa istorya halit dyan sa luwas. Angel Musta. Nabasa kitang mga text. Igong hanap buhay tatanems? Sige daw, di taod-taod so mga text ning Dota, ilog tayo ning mga hanap buhay, may backlog kita tanems, nakautang kita so 35 na 45 ano, tatanems. Sige, ibiyo mo nang go ahead tabi tatanems. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa selebrasyon kan ika-67 taon na anibersaryo kan DZGB, asin Legazpi Port District Fiesta, maugman niya mo na ihahatod sa Indo ang Bicol Aqua Fair and Earth Forum 2025. Ini may temang Building Resilience, Sustainable Practice in Agriculture, Environment, Tourism and Health. Ang Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025. Gigibuhon sa Ayala Malls Legazpi poon Oktubre 20 hanggang Oktubre 23, 2025. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Oktubre 20, alas 10 din aga, opening program. Ang keynote speaker si Department of Economy, Planning and Development Regional Director, Cynthia Berces. Pag-alauna imedyanin hapon, kaiba ang Department of Agriculture Region 5, asin Provincial Government of Albay, sa paagikan Provincial Agriculture Office. Sa Forum 1, hihimay-himayon ang mga minasunod na tema. Department of Agriculture Current Programs, Agriculture Situationer with emphasis on food security, empowering communities through organic and eco-friendly farming approaches. Blue Future, empowering young generation to engage in aquaculture industry for sustainable tomorrow. Oktubre 21, alauna nin hapon, Forum 2, Responsible Quarrying, Bambuhay, Sagip Kalikasan, Tabang Kabuhay, asin susundan kan Orolay manungod sa Albay Biosphere Reserve, kaiba ang Albay Provincial Tourism and Cultural Office. Oktubre 22, alauna nin hapon, Forum 3, tema manungod sa Cancer Awareness Month, kaiba ang City Health Office kan Legazpi mantang sa indong madadangog ang sharing nin sarong cancer survivor na taga Legazpi. E-Consulta and Yakap Caravan kan PhilHealth. Zero Billings Program kaiba ang Department of Health, as in Assistance to Individual in Crisis Situation o AX Program kan DSWD. Oktubre 23, alauna nin hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-67 founding anniversary. Maantabayanan ang maugmang programa para sa mga seniors asin para sa gabos na mga taga-suporta kan DZGB. Ang DZGB Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025 hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Department of Agriculture Regional Office No. 5 headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Provincial Government of Albay headed by Governor Noel E. Rosal. City Government of Legazpi headed by Mayor Hisham Ismail. Ayala Malls Legazpi, Good Found Cement Factory. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources headed by Regional Director Ariel Pioquinto. Congressman Carlos Andes Loria, 2nd District of Albay. Legazpi City Fiesta Committee headed by Councilor J.P. Lee. LCC Malls, Sharmila Printing Press, Choose Us Events, Own Style Graphic Design Services, Aral at Lampara Sounds and Lights, Department of Information and Technology headed by OIC Regional Director Rachel Ann Grabador, LCC Food Garden and Catering Services, Bicol Food Delights and Catering, Barriada Legazpi City, Juliana's Catering Services, New Blossoms and Catering Services, Tagas Daraga Albay, SL Technological College Foundation, Bicol University Ginubatan Campus, Herpret by HMA Trading Corporation, Sunshine International School, Doña Maria Subdivision, Daraga Albay, asin Nong Meat Shop located at Legazpi City Public Market. Maghinilingan kita sa Oktubre 20 hanggang Oktubre 23 sa Ayala Malls Legazpi, Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025, live sa DZGB Radio, DZGB Facebook page, DZGB Live app asin YouTube channel. DZGB, always number one, always at your service. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng para bakal. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.
Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. An oras, saktong alas 2 nin pagkahapon. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Inilansar ni First Lady Liza Marcos ang OFW Serbisyo Caravan sa Rome as in personal na dinara sa mga overseas Filipino worker o OFW ang manibaybang serbisyo kan gobyerno. Ikinaag sa programa ang one-stop shop kung sa inai-avail ang mga serbisyo sa eGov app, kaibahan ang Passport Civil Registry, SSS Pag-ibig, PhilHealth, OWA as in DSWD. Iba man na nag-opresir ng legal, business as in livelihood support para sa mga kababayan sa Italy. Ibinidaman ni FLDSA ang mga hinabing produkto hali-aklan na minitbid kan UNESCO bilang Intangible Cultural Heritage of Humanity dahil saloy ng tradisyong pigpapasa kan mga aklanon sa kada henerasyon. Iyan ang detalyes kat palas 2 na bareta hali sa News Base. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Salamat tatabunding duman sa Lord. Igwa ka pala niya sa Gcash na loko-loko ka. Ray na hapon tabi sa giraray na mga special broadcast lang kita ngunyan tabi and we pray magpangaji tabi ha yun nga yan nagliwat sa direksyon kan bagyong si Ramil apudan tasikon yan si Manong Rick na Mendoza kasi bago nakahuro na ini pero ikaw mga mga changes baga tabi na nagbaba so bagyo banta daw si yung sa tuwing apsi mo tabi katanduan is medyo napupuro medyo nakukunyan medyo napupuro pasigwar ka mo dyan sa katanduan is good afternoon medyo napupuro pasigwar cannot be reached yung kani Manong Rick digdi kita sa kuan Manong Rick ba't nagdangog ka mo dyan sa apsi mo uyugun man. So, nag-text pa lang sa tuya, kunyan, mga CSU pa lang ito. Oy, mga CSU dyan sa kunyan. Sa Capitol. Maray na hapon sa Indo. Maray nga nita, salamat duman sa nagkunyan. Nagpagarahay kan sa kuyang Kariton Tatanems. Ni nagkapirang aldaw po pagbanggi duman sa may Capitol Annex. Salamat din maray. Mabuhay ka mo mga CSU. Ginaray ko duman sa kariton ko na ang Rueda Cuadrado. Yan, puon kan Biyernes na banggi ka nakaaging simana hanggang Martes na banggi. Salamat din maray. Mabuhay ka mo dyan, mga taga CSU. Kanat biritso ka ni Manong Rick na Mendoza. Nag-inibag ta sa Messenger. Sa Messenger kita tabi. Baan makakonektar kita tabi diyan kay Manong Rick na Mendoza. Pag naputol dahil na kita ma-outro. Taduman sa cellphone cannot be reached. Bad kung yaon sa pag-inspeksyon sa alanganin na lugar nakikring so Messenger ni Manong Rick na Mendoza dahil nagkunyan baka busy o good afternoon dyan tabi ha sa mga sa mga barkada niya tong Civil Security Unit dyan sa Capitol. Basahin ko ining mga text sabi ni 1245 live radio tune in from sign on to sign off at LA Drive, Gugun, Legazpi City.
si Sir Jeriel na aranya ini. Maray na hapon tabi, Sir Jeriel. Thanks sa Pag-asa News. Dito po kami nagdadangog sa Huvillar. Mga taga Huvillar, 4630, good afternoon mga taga Huvillar. 4630, markabarasahon ta ini ha. Puon salamat tabi, nakampante man kami uya sa Catanduanes. Wow, mga kababayan ko dyan sa Catanduanes. 7628. Yaraon pa po ka mo, nagantabay pa. Sundo man kitang 3 PM, ano? Puon pa man DCGB sana tabian sa muyang nalalauman sa araw kaining panahon. 7628. Sana po yaon ka mo ha. Sana nagaantabay pa. Paramdam ka mo, paramdam. Uy, yung Ludovice Tailoring, dyan sa Kuan, sa Saudan, sa Sentro Canligaspi, sa Merkado Canligaspi, Ludovice Tailoring, yan. Si Bing Ludovice, and yung yaon dyan, gabos-gabos ka mo dyan, ano? Sa Ludovice Tailoring, si Madam Bing, Buda, so gabos na yaon dyan. Nagdadangog po ka mo sa Ludovice Tailoring, dyan sa Sentro, sa Saudan. Aray na hapon tabi ka mo dyan sa Kuan. Si 2772 Horacio Imperata. Iyo po pinagpi-play mi ang Horacio Imperata tabi. From San Andres Resettlement Site, Santo Domingo, Albay, si 6785. Ngunyan ko palang tabi ini nakakabarasang text. I'm hoping na yaong pakabo dyan tabi ha. Nagantabay tabi kamo dahil pa naghali. Si 3845, yes sir Pio, malinaw pa po sa tubig, samok na intindihan basta di si GB, may pag-asa po, tunay po kamo. Alamat maning maray tabi. 3845, yan. Sa mga taga Karamuran, maray na hapon sa Indo. 1963 1963 ang last 4 digits. Good afternoon. 4480 Klaraduhon ang paliwanag Kimaray, Sir Pio, number 1. Alamat tabi 4480. Good morning so mga kunyanta, mga barkada ta dyan sa Kuan sa CSU kan Capitol. Mga CSU sa Capitol tabi 8335. Maray na hapon ha. Salamat duman sa tropa nindo sa pag-akomoda kang kariton ko sa Capitol Annex so sampang kan Cat College. Yaraon pa ka mo 8335. Mga CSU. Si Kising, Kising, maray na hapon tabi Kising. Medyo nakakaluro libre so Karamuran, ano? Catanduanes. Dati Karamuran ang nadadali, ano, natatarget ko niyan, medyo nagbaba sa Bagyo. Si Sir Benji the Pogi, Benji Heli the Pogi. Ray na hapon, Sir Benji Heli. Yan, sa messenger kita. Nagdadangog sa barangay Kabaluan, Ginubatan, Albay. Si Rudy Duque, Kabaluan kan ining Kabaluan, Ginubatan, Albay. Madam Rudy Duque. Yun na po ito. So, sa tuya na. Ba't baka may message request? Ito pa. Good afternoon po Sir Pio. Kung halimbawa po sa parting rapo-rapuan agihan ni Ramil, pakusugon man po ba yan? Digitabi sa parting Ginubatan tabi. Salamat po. Itong pinagasabing parting rapo-rapo na pinagkuan, gustong sabihin kan, so tahaw kan Bagyo, duman maagi. Pero sa kung kita kan kabilugan kan Bagyo tabi. Ano, yan. Si Madam Nida Orbaze. Maray na hapon tabi, Madam Nida Orbaze. Pio, kabayan mo yan si itabi si Opi Tapel. Maray na hapon tabi dyan sa Indo.
Da kanat beritso kunyan so cellphone neta apo dan tagiray si Manong Rita. Inaan bagaso kunyan kan pag-asa. So sa indang projection. Kanat berits talaga tabi ano. Kung ba yata ang mga pangyayari ngayon adima kung kita dari si Manong Rick na sa linya ano ya na si Manong Rick na Mendoza ang enkargado kan apse mo Manong Rick sir maray na hapon tabi ay maray na hapon Manong Pio naga-charge ako kasubago may karga na ay nagapod ba ako ta mala magauning si kunyan nagbaba so direksyon ano ang mga adjustments ta diyan kan mga dapat magibuhon tabi abiso ang inot na pig-adjust na inot itulos pig-apo dan tapo so FDR mo kang rapo-rapo ng sa LGU kang rapo-rapo ta medyo ang proximity kang pag-agi garo yaon duman sa kataning ninda and then ang mga pigkumusta ta so paghahanda ninda duman man sa rapo-rapo Manong Pio kundi sabi niya okay paman daw ang panahon duman sa inda and then araatsan maapod gira ito sa pag-update sa tuya siguro mga alas 4 at hapot na sinda kung ano pang mga mga detalye so ano pang mga paghanda na pigibo sa LGU Rapo-Rapo ang yaon sa tuya ang yan Manong Pio digding detalye itong mga munisipyo na nag-conductakan sa indang preemptive evacuation aber daw pira nagabos tabi partial pa lang so ang nag-report pa lang Malilipot, Daraga, Ginobatan and then Piuduran. Madali ang total number of families 4,706 or 16,903 persons. Kundi nalalangkag na naman ng Piyota mainit baga ang panahon. Iyo nga ni Durudo nga man ang aldaw. Ang iba pati may mga piyesta, may mga okasyon sa inda. Kundi sabi mi digi sa apsi mo, mas maray ng halaton tamo ng magklarado talaga bago itawan taman sindang go signal na pwede ng magano. Today pa man nakaagi actually ang ang bagyo. Kaya giraray pigabisuan ta ang sa tuyang mga barangay officials and then MDRRMOs and then LGU officials na padagos na magpadagos na maghalat kang sa tuyang mga abiso magtatigalat naman ng mga developments kaning bagyo na iba na ang behavior kan mga bagyo Manong Pio no? Mahiro, maliga. Oo, perang beses siyang nagpasiko-siko. Hanggang nakabot duman sa punto na masakat na naman. Iyo, magkunyan ini so opong buda ining Ramil, iyo ang characteristics left right. Yan. Iyo buda Manong Pio itong ano baga niya, struktura kang bagyo kung sa ina mo mugtaksuoran, suparos kaya ito baga sanay kita na bilog ini pag inagiyang ka kay ning araw kini sararoan aram kung ano ngunyan day mo aram yaon digi sa ibong suuran suparos nakakabalot lang digi sa bandang ini kaya ang epekto iba man iba man ang epekto sa kapalibutan tabi Manong Pio senyal na ano siguro ini epekto na kang climate change or iba pang epekto kang sa tuyang kapalibutan tabi Manong Pio. Iyo, magbubultadahan tayan pero digdingo na kita mano tabi no magayon na observation yan. Digdingo na kita sa kuan as of press time sa ina mga lugar so nakapaabot pa sa ning report ning evacuation. Anong lugar tabi ito?
nag-garbol ka na tumanang piyo. Anong mga lugar tabi ito sa Albay? So nagpaabot na sa Indoning evacuation data tabi? Iyo tabi, Malilipot, Malilipot, Daraga, Ginobatan, and then Piuduran. Okay. So saro 2 apat na munisipios kumpuesto ini ning 4,706 na familia and kung personas iyan 16,903 na personas. Ini manong Rick na data kung sa porsentaheng 1:10 pira pa sa inabot ang dapat na maibakwar tabi. Day nga ni ining 15% kang dapat na ikwan. Day pa 15%. Apo. Pero day man nagahulugan na day sina nag-ibakwar gabos kay lang so nakaabot pa sa na ining report pa no. Iyo tabi. Yeah. So big transmit na officially kang sa tuyang mga kwa. Kami kang sa tuyang mga MDRRMOs buda social welfare officers. May kwa baga kaya protocol na pigsusunod ang akseptar kaning mga data na ini. Ang aning siya konsidero na official na reports kan sa tuyang mga local government units, lalong-lalo na in consideration of itong tataong ayuda kan sa tuyang social welfare. Opo, yan. It does not necessarily mean na dahil nagsunod kaya lang, dahil pa na-forward sa report. Iyo tabi. May mga protocols na pinagusunod. So, standards, so procedures, Apo. At tanganing so ayuda, targeted nang talaga. So, matawan na iyo ang kwalifikado. Iyo tabi, manong piyo. Balik na kita duman, maguristira kita manong Rikandi. Kaya magaan ang pag-asa, naririparo tangon yan, ang pagkunya nila ni mga signal, iba-iba na. Yan. Bako, kay ito pag nga signal number 1, bilog na Albay signal number 1, yan. Ngayon, signal number 1 naman, o number 2 ang katanduan is bilog yan. Ngunyan, iba na, because of the characteristic na ngunyan kan bagyo. Iyo tabi, manong piyo. Yun na. Arag baga kaso, manong piyo, biglang alas 5, nag-signal number 1, pero eastern side. Yan. Ngunyan, kaito ang bagyo, tama so pigasabi mo kasubago, Sir Rick, mano na, bilog yaon sa konsentrasyon sa bilog, so Paro, so Uran, sa bilog na bagyo ngunyan, ang bagyo na banga na. Ining bagyo tang ining si Ramil, bako masyadong bilog, oblong ng diit, so sumutog kan kabilogan, yaon sa may eastern side, sa may dagat. Tapos ang paghiro baga niya kung sa banda siya matangod, yaon man duman sa paguran, kaya bakong balanse. Yeah. Sa mainit degree, mauranon duman sa first district o sa third district. Correct. Iyon mo niya ng characteristics kan bagyo. Iyo sabi. Kaya itong paguna ko, ang itong mga protocol baga dating pigsunod ta na pagkwari rabos na wara ng klase. Ngunyan day na pwede kadaklan na bis localized bagamanong piyo ang ang desisyon. Depende duman sa talaga actual na nangyari duman sa baba. Yes. Kaya kasugma akong mariparo nindo kang pag interview sa tuya natatamay klase pa na signal number 1. Maghapon baga kita kasugma mainit. And then supposed to be ang sequence na usual na nangyari, so signal number 1 dapat kasi ugma pa sa nang alas 5 ng hapon. Kundi so observation kang kan sa tuyang warning agency, and then so struktura nga may in consideration naman sa struktura as in itsura kang bagyo, nagkuan man, nag-iba man, kaya may mga adjustments. Yeah. Nakaipuan talagang gibuhon, tabi man ang piyo. Okay. Ano sarong implukaan mo niya na maliwanagon? Ining nangyari sa tuon yan. Iyo, tabi. Ining bagyong si Ramil, sa konsentrasyon kan Uran, uto sa right side, sa may dagat Pasipiko, kan lawas kan bagyo. Yan. Tapos ngunyan manong piyo, kampang ko ngunyan so so live na
real-time na radar ang itsura, mahiling mo patak-patak. So kung sa inang may mga uran na pasalit-salit na mga areas, Yan. kadak lang may mga mainit na areas. So dahil talaga siya arog na kay tungso na nakasanayan tabi manong piyo. Nabilog na bagyo yaon, so wagas-was kan oran mo na paros. Iyo tabi manong piyo. Sa bagay, favorable dahil masyadong kwadigi sa toya. Epekto, kundi halaton tamang giraray sa atyan siguro. Iyo. Sagod na makalagpas talaga sa bilog na lawas kay ning ni Ramil tanganing makasabi kitang tranquilo na tabi kita. Ang karahayan ta ma-speed ini 20 kilometers per hora. Iyo tabi manong piyo. Makaskas ini. Yan. May mga beses baga manong piyo ang bagyo mo niya na nag-slow down, nagkikinsi, nagdijis, nagdodose. Taka siya minariko, matiko siya masahin na naman. Iyo na-drumdum ako kang kaito. Si Sir Ariel Samudio yata yun o kung si Say dyan sa Pag-asa, basta taga Pag-asa din sa Ligaspi, in-explicar niya iyan na gariman pala niya in auto na pag minaliko, minaluya. Iyo, minaslow down man ang gas. Totoo. Saka siya ma-change direction man. Tama manong Rick, takasubago baga. Bago ini nagliko, kung rumdum ka sa to yung mga parantabay, kung very attentive sinda, nag-15 km per hora ini hali sa dating 20-25. Iyo tabi. Pag 15 niya, pag slow down niya, muna mo pag-release kan Pag-asa ka sumasunod na bulletin, nag-westward na, nagliko na. Iyo tabi. Garuman sana talaga auto. Tama ito si Ariel yata ito kung si Saiso nag-explicar diyan sa Pag-asa. Minaluya nga pag minaliko. may nagatimon man sa itaas. May nagtitimon. Kaya niya ko nag-15, delikadong bumaba. Buminaba man ang ganmanong Rick. Yeah. Iyo po. Pero it is well within pa duman sa cone of uncertainty. Yeah. Iyo tabi, nakalaog pa. Laog pa duman sa paabong kumbaga. Yeah. Iyo manong piyo. Yun ang mga nagkakaol ko. Tama, na-refresh mo ako manong Rick tabi na pag minali ko, nagluluya. Nag-15 baga ni bago nagbaba. Bago siya naghanap naman padumanan kan sumatumbok na niya so pwede makadiretso. Yun naman, balik naman sa 20. Pas naman siya. 20 na naman niya. Iyo baga. Ay, nako. O di sige, tabi. Nako, naputol na. Naputol na so apod ko. Anong Rick, yan. Naputol na so kulta. Yan. Iyon ang mga kanong yan. Iyon ang characteristics mo niyan, tabi, Sir Manong Rick, kan bagyo. Iyo, tabi. Di iyo, tabi. Salamat din, Maray. Salamat po, Manong Pio, and din sa padagos na pagtabang sa muya habang pigantabayan tayo ng mga emergencies dito tabi sa Albay. All the time. Sige tabi. Si Manong Rick Mendoza, kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Nice observation itong kuhaan. Happy birthday pala sa pag-iribataman sa hanap buhay. Sa prensa, si kumpadreng Mike Hausian. Yan, pading Mike na Hausian. Kan Wirer. Yan, Inquirer. Yan, happy birthday tabi sa imo. Pading Mike Hausian, kan Philippine Daily Inquirer. Kami po digdi sa Inabuyan, wala man ibang radyo, DCGB. Yan. Magdamaga na naman tayo, Sir P. Number 1 talaga ang DCGB. Aday man po ning kuan na tabi, bako man gayo na kuan, pig-establish bilang so direksyon, budak kuno arin, speed, persa. Day man ning kuan pa na emergency broadcast ko Yun lang ka ng style BB protocol. So lead time ito importante. Pag bagyo, importante dyan, bako sukuro kusok mismo na nag-live kita bako. Ang puso kaya ng importante kaya is yung lead time yan bago pa umabot sa bagyo na maintindihan ta so direksyon, so puwersa, so oras na dara arin ang lugar ng tamaan, anong oras yan importante. Pag sukuro kuso na kang bagyo
Ora antabay na sanaan. Pero describe na sana kan palibot kon ano. Na iyo ayan. Ngunya pinag-establish bilang ini na kuan. Pig-establish bilang ining direksyon buda sa kunyang kan bagyo. Kunya ini hababa na kuan 70 hanggang 90 lang ini tabi ano. Hanggang na kumusog. Uyaw na sa may kunya niya sa sur sa may Northeastern Mindanao, Samar. Tuminama na ini. Nagmaluya ini pag nagkuna sa kadagaan. Tabi. At least na kunya na estabilisar na po ang kuan ang dalagan kan bagyo. Ano yan na pasabot mo tabi Chief Tech Ramir Dayman. Si Sir Jim na Bordales. Yaw si Sir Jim na Bordales ang nagdataram na nagde-break ang bagyo kung maliko. Uyo tama si Sir Jim na Bordales. Yan nga piyo paano pag minakibrada na bagyo slow down man iyan. Iyo na po ang kuan. Iyo na so nangyari ngun yan baga. Kung kamo nagantabay kan mga bulletin, pag maana nindo iyan tabi, nag-15 baga dati, 25, tapos 15, up 20, nag-15, maliko, luminiko man ang gado. Pagliko niya ngun na nag-westward siya, todo na naman siya, 20 kilometers na naman per ora. Tabi ha. Yan ang mga maswerte na nga ni kamungun yan tabi ha. Kita, maswerte na gabos. Taigwa na kan mga nagkakahiriling na yan dyan sa Facebook na visualization kan bagyo. May video na nahiling na mismo nindo baga. So direksyon kung saan may tigtuturo na kaito tatanim sa daipang cellphone. Isus Mariosep. An pag-explikar kaan sa ere. Talagang kaipuhan mong ipaliwanag ng todo taning ma-picture out sa isip kan mga namamanuaan para dangog andalagan kan bagay. Ngun yan, uyan na baga sa cellphone nindo ang kan bagay. Kaya lang tabi unit po nata daw iyan, puwera de los ubos, nata daw iyan ta, mas namumuya kita na magpara-share kan post kan bako mana otorisado kan gobyerno. Utrong ko naman kadakol na diyan sa Facebook na mga Philippine Weather System, mga kung ano-ano man ang grupo, sinda na so nag-analyze, sinda na so nagigibo gabos-gabos. Nasamantalang igo kita nin pag-asa. And tingin alas ko natata ilugodan ng pinagsishare kan mga nasa Facebook. Naigo kitang pag-asa. Ito sa pag-asa, yan po ang opisyal. Ining mga nagkakabara sa tangan sa Facebook na may mga organisasyon na mapatisinda kung ano-ano. Dahil man po iyan rekonesido kan gobyerno. So gusto mong sabihin, dahil sindaning sense of accountability. Anigo po ning pigapod na sense of accountability. Gusto sabihin, igwasin na ng responsibilidad na dapat ang ipapaluwas nindang impormasyon tama. Ining mga nasa Facebook na pag may nahiling kita, igwan kung sisay-sisay na persona, mga Dr. Bagyo, mga Philippine Weather Center, iyo man ang isiserta na matuod kita duman sa pag-asa tabi. Because ang pag-asa, iwan sumay mga lisensya, akreditado kan gobyerno, na ang sa indang responsibilidad is to feed us the correct information and igwasin daning accountability kung masala sinda. Yan. Ini mga piga para si Sir Mindong kung sa insain na mga kung ano-anong mga Philippine Weather Center. Dahil man yan tabi nin accountability. Dahil mo nga may bid kung si Sayso nagpapadalagang kaan. Ang i-share niya to sa pag-asa tabi. Tayo yan ang kunyan. Opisyal na akreditado kan gobyerno. Bako nga ni akreditado kundi government arm pag-asa tabi ha. Yan. Mas maray nga ni bakong sabay an oran sa paros. Orasyo imperata tabi padaguson. Opo, diretso na orasyo imperata tabi. Yan sa mga kuan. Uni baga, may nagluwas naman. Click down unong kan sarong virus. At na, kung ano-ano para share nindo dyan sa Facebook na kuan.
mga weather ko. Pag-asa ang kanyo nindo, dumanaw nindo. Yan. Oh. O, may mga Mr. Typhoon. O, sus ko. Basta sa pag-asa kita tabi, dumaan, ano, yan. Sabi man ni 88770, ano pong latest PO, pasain na po ang direksyon kan Bagyo sa presente. Salamat po, more power. Kasubago na, explicar na po, iyan kan pag-asa. Nagbaba, ang direksyon, yan, kan Bagyo. Pasiring digdi sa Albay. Tabi ano, maagi unang sursugon. So, lawas kan Bagyo. Nakula ini, 800 so, at libong ako kan paminsan, na-interchange ko. Ang kabilugan, ang apod kaan, diameter ano, so radius, so kabanga, yan. Kada kulaan kay ning Bagyo, 800, ang radius, 400. Yan po tabi ha, ang manungod sa kuan bagyong iyan. Diyan nabanggi medyo makuang kita na may date man na kurokuso ng date tabi. Nang nangyari ba sa to adi? Linog. So amigo ta kasubago nagapod dali diyan sa Term District. Linog ng gunmuan. Tapos bagyo. Yaon nangyari sa Satuya adi. Nature is sending message somehow, ano, diyan sa Satuya. Linog, ngunyan bagyo naman, sunod-sunod. Magatabi. Sana po magkuha na kita. Magpangadji, magbakli. Ano? Ay kanari para tatanim, yaon su linog, yaon su bagyo, yaon su baha. Naringan ita dahin ng gera baga na kuan. I-believe man ako kay Donald Trump, maski puro paano, kaya lalaking ini napapundo niya baga so gera, so Iran, bambayan ng mga nuclear mong Iran ka, palayo ganing dito bomber, rimate. So stealth bomber dito ba ito? Wako rimate, so mga nuclear kan Iran, napundo. So Israel naman buda ining mga Hamas. Napundo na baga si Sperna. Ining, para mo tatanems, para subaybayan ko yan ng gira kan Israel buda Hamas. Nagngangalas ako, kung nata-ata ang kontraryo na ngunyan lugod kan tawo kan kinaaban su Israel. Na, kunyan kaya na misinterpretar na su Israel ng agresor. Okay. Nata, nananahimik baga su Israel. Tatanim sa ano? Linaog kan mga Hamas, mga teroristas. Linaog sa teritoryo kan Israel. Nagbubuhay-buhay, nagluto-luto, igwaning konsyerto nga ni. Nagurugma, peaceful. Linaog kan mga Hamas. May ginaradan. So, naga-concert, ginaradan, may kinuro ang mga bihag. Bako, so mga harong pigsasaro-saro, pigagadan, at gunpoint kan mga Hamas. Mga terorista, ekstremistang Hamas. Yan. Grabe ito, so, narumdumatabi hindi ito sa pangyaring ito. Kinundinarman kang kinaban, nahirak sa Israel so kinabang ka ito. Kasi sa iman ba yan day mahirak na nanahimik ka? Ang Israel baga ever since, day titunungan kan mga Palestino, kan mga ekstremistas, bakong sumakataraning na nasyonis para iwalang Israel. Sundo na one day, sarong taon gay dito, kung ano, linusog nga ni kan mga terorista, mga Hamas. So nanahimik na mga tao, may nag-urugma, may konserto, gabos, may ginaradan, may kinuro ang bihag. So mga harong sinaro-saro dahil kalaban-laban, di baradil, gabos, lilupigan, gabos. So initial na reaksyon ng kinaban is outrage. Nahirak sa Israel, yaon sa Israel pintabangan. Pigkundinar so gibo-gibo kan Hamas. Kan so Israel na nag-offensiba sa Hamas sa laog kan Palestine, duman sa Gaza Strip. Kalaban na kang kinaban so Israel tatanems. Nata, gulpi pa no ang mga nagkagarada na sibilyan.
aki, gurang, lalaki, babae, gabos. Gulpi so nagkaderestrosong mga pasilidades. Harong, mga kung gabos-gabos. Pero nata nangyari ito na gulpi so nagkagarda na sibilyan. Sugibo kan Hamas so mga terorista nagtatago tatanems sa mga sibilyan. Binatago sa underground kan mga butika. Binatago sa underground kan mga eskwelahan, kan mga shopping centers. So nadadamay so sibilyan. And in the long run, nadagit na kinaban sa Israel, tanadadamay nga na sibilyan na bako man tituyo, kundi so mga Hamas, mga switik, nadaog sa style so Israel. Nag-shift ng unyan, so hira kan tawo, duman sa mga sibilyan. Sala na so Israel, nagkuan man sa napigbubukod din da so mga Hamas. Bago man sinda bagamala o kay duman sa mga teritoryo kan Hamas, humarali na kamo mga sibilyan. Nya so mga so mga Hamas, pipatarakot man so mga Palestinong dahil man ipakilabot, duman sina minatago sa mga sibilyan, human shield na pigapon. Mga mautak, nagibusin ng mga kuta sa irarom kang ining mga eskwelahan, sa irarom kang mga malls, kaya pag tipalugtukan ng bombakan Israel, may nadadamay na sibilyan. And in the long run, iyong minahiling sa barita, nadagit na lugod mo niyan sa kinaban sa Israel. Ano tatanam? Samantalang so Israel is in pursuance, kan sa indaman na diretso ta, may mga bihag magasindang marangan ko yan ta, ceasefire na nag-release na sa mga bihag, binaralik na. Pinagakuan man inda sa indang right to self-preservation and protection man. Yan, yun nadagit na sa kinaban sa Israel. O nag-intervenir na sa US. Yun naan. Kaya si Donald Trump po niyan, duwa na ang kunya niya, napasipay. So Iran na kunya niya na, napakalma niya na. So dahil na mga nuclear naan, pumundo ka mo ka. Ngunya naman na papundo ni kunya ni Presidente Donald Trump. So Hamas, bundas so Israel. Anday na papapundo niya ni Donald Trump, Presidente Donald Trump. So Ukraine, bundas Russia. Kasi primong kunyan man, yun ni Putin, sarok man na matagas ang payo. Yan na nangyari. Yun na sana medyo girang yan. Ukraine, Buda, Russia. Hindi di sa to, Bagyo, Linog. Yan. Mga side story talang yan tabi. Yan na pinag-oro-istoryahan. Sabi naman ni 88770, ihibagan pigsabi an Israel sa ditsa ng nasyon, pero di mo pagdut-duton taan bultada abaan na mailing mo patin mga armas na gibuninda. Totoo yan. Israel, tindan Israel. 3454 si Horacio Imperata yun po, Horacio Imperata hourly po yan digdi sa DCGB. Horacio Imperata. May hanap buhay tatanems, ba nalingaw ko. Ma-time check pati. Igong time check, igong live. Sige, oras Pilipinas, alas 2:39. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Show siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa selebrasyon kan ika-67 taon na anibersaryo kan DZGB, Asin Legazpi Port District Fiesta, maugman niya mo na ihahatod sa Indo ang Bicol Aqua Fair and Earth Forum 2025. Ini may temang Building Resilience, Sustainable Practice in Agriculture, Environment, Tourism and Health. Ang Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025. Gigibuhon sa Ayala Malls Legazpi poon Oktubre 20 hanggang Oktubre 23, 2025. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Oktubre 20, alas 10 din aga, opening program. Ang keynote speaker si Department of Economy, Planning and Development Regional Director, Cynthia Berces. Pag-alauna-imedya nin hapon, kaiba ang Department of Agriculture Region 5, asin Provincial Government of Albay, sa paagikan Provincial Agriculture Office. Sa Forum 1, hihimay-himayon ang mga minasunod na tema. Department of Agriculture Current Programs, Agriculture Situationer with emphasis on food security, empowering communities through organic and eco-friendly farming approaches, Blue Future, empowering young generation to engage in aquaculture industry for sustainable tomorrow. Oktubre 21, alauna nin hapon, Forum 2, Responsible Quarrying, Bambuhay, Sagip Kalikasan, Tabang Kabuhay, asin susundan kan Orolay manungod sa Albay Biosphere Reserve, kaiba ang Albay Provincial Tourism and Cultural Office. Oktubre 22, alauna nin hapon, Forum 3, tema manungod sa Cancer Awareness Month, kaiba ang City Health Office kan Legazpi, mantang sa indong madadangog ang sharing nin sarong cancer survivor na taga Legazpi. E-Consulta and Yakap Caravan kan PhilHealth. Zero Billings Program, kaiba ang Department of Health, asin Assistance to Individual in Crisis Situation o AX Program kan DSWD. Oktubre 23, alauna nin hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-67 founding anniversary. Maantabayanan ang maugmang programa para sa mga seniors asin para sa gabos na mga taga-suporta kan DZGB. Ang DZGB Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025 hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Department of Agriculture Regional Office No. 5 headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Provincial Government of Albay headed by Governor Noel E. Rosal. City Government of Legazpi headed by Mayor Hisham Ismail. Ayala Malls Legazpi, Good Found Cement Factory. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources headed by Regional Director Ariel Pioquinto. Congressman Carlos Andes Loria, 2nd District of Albay. Legazpi City Fiesta Committee headed by Councilor J.P. Lee. LCC Malls, Sharmila Printing Press, Choose Us Events, Own Style Graphic Design Services, Aral at Lampara Sounds and Lights, Department of Information and Technology headed by OIC Regional Director Rachel Ann Grabador, LCC Food Garden and Catering Services, Bicol Food Delights and Catering, Barriada Legazpi City,
Juliana's Catering Services, New Blossoms and Catering Services, Tagas Daraga Albay, SL Technological College Foundation, Bicol University Ginubatan Campus, Herprint by HMA Trading Corporation, Sunshine International School, Doña Maria Subdivision, Daraga Albay, Asinong Meat Shop located at Legazpi City Public Market. Maghinilingan kita sa Oktubre 20 hanggang Oktubre 23 sa Ayala Malls, Legazpi. Bicol Agri Aqua Fair and Earth Forum 2025. Live sa DZGB Radio, DZGB Facebook page, DZGB Live app as in YouTube channel. DZGB, always number one, always at your service. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Thank you so much, Tabi Tatanems. Standby Giraray, all units, nasa linyang pag-asa si Sir Dan Triumphante. Sir Dan, maray na hapon, Tabi. CPU po kan DCGB. Yes po, good afternoon sa inyo lahat sa ating mga tagapakinig. Ang binabantayan po natin yung nabagyong Ramin na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ito ay namataan sa coastal water ng Lawang Northern Samar na may taglay ng lakas ng hangin na umaabot ng 65 km per hour malapit sa gitna. May pagtukso na umaabot ng 90 km per hour. Kung kilos po ito pa-westward sa may bilis na 25 km per hour na may radius na umaabot ng 400 km or na may diameter na umaabot ng 800 kilometers. Ito pong bagyong Ramil ay medyo malawak na ito. Lakas ng hangin at meron rin po tayo nakataas na tropical cyclone signal number 2 dito sa probinsya ng Camarines Norte at Catanduanes. At gayon din po sa northern portion ng Camarines Sur. Gayon din po sa probinsya ng Albay, sa Lapuraco at sa northern eastern portion ng Sorsogon, yung Puerto Diaz. Sa ngayon po, meron rin po tayong nakataas na signal number 1 sa dito po sa may west ng natitirang bahagi ng Camarines Sur, natitirang bahagi ng Albay at yung natitirang bahagi ng Sorsogon. Kasabay na rin po yung Boyas Island at Icao Island. Yung bagyong Ramil ay gumagalaw pa west-southwestward movement. Ito ay generally yung sentro nito ay possible na mag-landfall or mag-pass dito sa Northern Samar ngayong hapon at possible din po ito tumama dito sa may Catanduanes na afternoon or evening. Pero based dito sa observe natin na dito sa bagyong Ramil, possible pa rin siya mag-landfall dito sa Albay at Sorsogon. Kaya po, pinapag-ingat po natin itong mga probinsyang ito dahilan po, kasabay po siya sa cone of uncertainty ang probinsyang ito. Possible na mag-landfall dito sa Sorsogon, possible dito sa Albay, at possible dito sa Catanduanes. At ito pong bagyong Ramil ay magdadala po talaga ng malalakas na hangin dahil sa meron tayong mga nakataas na signal number 2 sa iba't ibang probinsya. At din po, meron tayong nakataas na weather advisory na possible umabot ng 100 to 200 millimeters of rain. Kaya po, ina-expect po natin na kapag binuhos na po itong mga paulan dito sa Bicol region, ina-expect natin yung mga pagbaha, lalong-lalo na po sa mga low-lying areas, kaya din po yung pagguho ng lupa. Sa forecast track, itong si Ramil, after dito sa Bicol region, mag-landfall, ina-expect natin na magla-landfall ulit ito sa vicinity ng Aurora, bukas ng umaga or afternoon, at possible rin ito na mag-landfall sa northern Quezon or southern Isabela. At lalabas na rin po ito ng Philippine Area of Responsibility by Monday morning. At yan lang latest galing dito sa weather forecasting ng pag-asa Southern Luzon. Ako si Dan Triumphante, maray na hapon. Sir Dan, maray na hapon si Pio Tabi ni DCGB. Yes po. Opo. Tibaad maputol Tabi, akong maridayal po Sir Dan, makisuyo po Tabi, kung maputol, maridayal po ako. Hello, Sir Dan? Yes po. Opo. Okay. Now,
Sir Dan tabi no primero sa inyo niyan so location ni kunya ni Ramil tabi as of 2 PM latest ini 2 PM sa po sa location niya. Over sa coastal water po ng Lawang, Northern Samar po. Okay, Lawang, Northern Samar. Okay. Now, yung coordinates niya po tabi 12.7 degree north, 125.1 degree east. Yun, opo. Ang movement niya is Westward po. westward. Yes po. Piras speed niya tabi 25 kilometers per hour. So kunya so paros niya tabi. Ang maximum sustained winds umaabot ng 65 kilometers per hour. At yung gustiness niya po is 90 kilometers per hour. Okay, 90 kilometers per hour ano po. So nasa diit lang so inabante niya tabi sir dan ano diit lang so inabante niya ano. Yes po. Diit so dinalagan niya. Now, taking ining latest bulletin ta alas 2 na release. Taking in consideration ining present direction niya and speed. Yung magiraray so projection na maagihan Northern Samar, then pasiring sa Albay, Sursugon Catanduanes tabi. Yes po, tama po. Dating direction. And most probably ngunya nabanggi magiraray tabi ano po sir Dan ano? Paulit po. Most probably ngunya na banggi tabi medyo magi-deteriorate kita din sa Albay and Catanduanes. Yes po, mararamdaman po natin yung hangin at yung mga paulan, lalo na po ngayong mga late afternoon sa kagabi. Yun, mga by that time late afternoon dyan nabanggi mga pirang puwersa kan paros an mamate ang primero digdi sa Albay tabi more or less. Sa ngayon po, since ito pong bagyo ay under signal number 2, ina-expect natin kasi po yung signal number 2 ay na po siya lang po sa may pa lang po ano po. Bako man siya buong Bicol region ang signal number 2 actually. Kaya iba-iba po yung yan. usog ng hangin. Okay. Kasi yung signal number 1 mas maluya siya sa signal number 2. Okay. So, let's simplify it. Ining Rapu-Rapu sa Albay, then north of Camarines Sur, and then ining Camarines North and Catanduanes sa signal number 2, ang paros ninda pag-araw ka ang tabi, pira ma-experience ni dyan ninda tabi. Sir Dan? Yes po, kaulit po. Naputol-putol po kamo, sir. Ay, opo. Ining signal number 2 baga is Camarines Norte, Catanduanes, north of Camarines Sur, and siyempre Rapu-Rapu, signal number 2. Okay, mga pirang doon yung paros ay mamatean nito dyan na banggi tabi, over. Yes po, pag signal number 2, around 62 to 88 kilometers per hour yung hangin. Well, yung signal number 1, umaabot siya ng 39 to 61 kilometers per hour. Ayun. So, yan most probably, ang ma-experience na paros if ever dumoderate ining direction na initabi mo na ang speed niya tabi. Ano po? Yes po. Bukod po sa duman sa paros, inaano naman po sa mga kababayan sa yung uran po. Since yung pauran na ibabagsak niya is medyo dakula po. Dakula. Umaabot ng 100 to 200 millimeters of rain. Okay, medyo makusog. Pinapag-ingat na po sa mga, lalo na po sa mga flooded prone areas. Medyo dakol po ang iuuran kay ni Bagyong Ramil. Yan, dakol ang dadang iuuran. Now, sa inso parte kan konsentrasyon niya kan uran tabi, sa inutan, sa wala, sa tuo, sa udyan tabi. Actually, itong Bagyong Ramil, ang concentration niya is sa may parte udyan. Sa may udyan na, sa daran niyang uran. So, pagkauri taas kaning diit, iyaw na malaog so uran tabi sa likodan na porsyon kan bagyo. Ayun, okay. So, ang primero pala, medyo bako masyado mauran. Then, pag nakaitaas na, ta nasa
likodan na porsyon, sa babang porsyon kan bagyo sa konsentrasyon kan makusog na oran, iyon na yan sa pagbulos kan oran tabi. Actually, sa ngunyan, yung Visayas area, yung po yung nakaka-experience na sila ng mga pag-uran ngunyan. Igwan ng mga nakataas na mga heavy rainfall warning, mga yellow, orange, at saka red. While dito sa Bicol region, as of now, is ano pa man po siya. Dikit-dikit pa man lang pong mga pauran. Yung ibang mga lugar, nagapuan pa lang, pero sa Visayas area, yung po yung mga concentration niya po is nakulo na po ng mga pauran. So Visayas, iyon so medyo nasa likodan na porsyon, nasa baba na porsyon na kan bagyo tabi, ano po? Yan, nag-itaas na digdi sa may pasiring sa Sorsogon, Albay, and naod dyan pa lang so uran, ano po? Yaon sa likodan sa konsentrasyon. Concentration or yung sabihon na yung rain bands. Okay. Kaya pala medyo kung pakita digdi, kuro kampante pa ang uran tabi, Sir Dan, ano? Opo. Pero Roachan, yun na talaga. Roachan, yun na talaga yan. Isus. Nasa laog na kita kan langilang kan bagyo, ano? Nasa laog na kita kan lawas kan bagyo, ano po? Yung Albay? Sa ngunyan po is ano pa po, they papan po na iyo po, kasabay na po siya. Nasa laog na. Yung bilog. Iyo. Pero yung uran is day pa. Iyo. Pero nasa lawas na kita kan bagyo so Albay tabi, ano po? Suparos. Kasabay kita. Pati so Katanduanes nasa laog naman, ano? Tama po. Pati yung Sorsogon. Yes po. Kaya lang so uran nadarakan bagyo dai pata nasa likodan na porsyon ito kan bagyo, sa baba kan bagyo tabi, ano, Sir Dan, naputol na so apunta. So daining masyadong changes, iyo manggiraray so kwan, so projection. Opo, naputol po tabi, Sir Dan, si Pio giraray tabi ini po, naputol lang. Yes po. Opo. So yun na nga niyan, ang konsentrasyon kan uran, so duman sa kwan, sa likodan na porsyon na kan bagyo sa baba. And kaya nga ni Visayas, yun na sa pigbumbungan ngayon kang uran darakan bagyo tabi, ano po? Yun man na, Sir Dan, thank you so much tabi. Salamat man po. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa Legazpi. So yan na po tabi, and very latest, ano, hali sa Pag-asa Legazpi, daining masyadong changes tabi, duman sa enot ng pinagpaluwas man na alas 11, and uyan sinundan na nabulitin alas 3 ko niya na pagkahapon, and same, so natutumbok pong direksyon, and yung uran na hapot ko muna taday pa nag-uran, it is because ang konsentrasyon kan uran mo niyan is nasa likodan na porsyon na ka na bagyo. Diyan na banggid atabi, medyo magkukurukuso man kita digdi, signal number 1, buda signal number 2 kan mga paros na mamamatean tabi. Yan, signal number 1 is ang ito na signal number 2, so latest na bulletin alas 2, sundan yan kan bulletin naman alas 5, alas 2 ko niyan, signal number 1, Camarines Norte, Catanduanes, north of Camarines Sur, and Rapu-Rapu. Number 2 yan. Ang paros na mamamatean kaan, 62 to 88 kilometers per hour. And then, rest of Camarines Sur naman tabi, signal number 1, and rest of Albay, signal number 1, and rest of Sorsogon. Yan, 39 to 61 kilometers per hour po. Kilometers per hour. Ang mamamatean na paros dyan sa araw kaan ng mga lugar. Di salamat po kasi do pagantabay. Keep on praying tabi ha, and magpreparar praying and padagos sa magmonitor po sa mga updates digdi sa DCGB. Salamat. Asin mal na Diyos ang magbantay. Horacio Imperata